Kalendarska godina polako se bliži kraju, a planovi za novu nautičku sezonu tek počinju. Verujem da će vam se dopasti neki od ideja koje ćemo vam danas predstaviti. Uživajte! Još jedna lepotica iz prelepe kolekcije Beneti. Za duži boravak na vodi potrebno je voditi računa o potrošnji goriva, ali je isto tako važno smanjiti buke i vibracije. Vrhunsko znanje stručnjaka dovelo je do sjajnog rezultata. Beneti Vivace 125. Vivace F125 predstavlja novi proizvod sa potpisom Beneti. Tokom našeg boravka na svetskoj premijeri ugostio nas je gospodin Alfred Karam, arhitekta interijera koji nam je predstavio sve posebnosti ove jahte u zajedničkom obilasku. Naš sagovornik je već 3 decenije vlasnik jedne od vodećih međunarodnih firmi koja se bavi projektovanjem interijera privatnih kuća i mega jahti. Otkrili smo neke pojedinosti koje su ugrađene u jahti, koncepciju razvoja Benetije i saznali smo čemu je posvećena posebna pažnja. Koje je unapređenje u novom modelu Benetije 125 u dizajnu? Privatno sam bio angažovan od strane klijenta da dizajniram i opremim kompletan interijer broda Beneti Vivace 125. Veoma blisko sam sarađivao sa Beneti timom u izradi nečeg svežeg i novog, jer je dizajn koncept novog trupa na F125 i nadgradnje kombinacija deplasmanskog i glisirajućeg trupa. Neverovatno su lepe prostorije u ovoj velikoj i dugačkoj jahti koja ide preko 24 čvora. Imamo različite arhitektonske linije, koncept izgradnje je drugačiji, pa sam hteo da uradim posebnu perspektivu u unutrašnjosti jahte i da dizajniram nešto veoma moderno i osvežavajuće. Tako smo koristili neke inovativne tehnike koje se mogu vidjeti na glavnom zidu, kombinacija sa crnim i srebrnim aluminijumskim zidovima sa panelima imitacije kamena složenim kao stranice knjige uz upotrebu drveta. Umesto tradicionalnih stilova toplih boja, ovde smo upotrebili hladne tonove, tako da je ceo ambijent potpuno različit kako bi se uklopio sa novim konceptom Benetija. Jahta dugačka skoro 40 metara raspolaže sa 3 palube. Sve su propisno ograđene, opremljene sa prostorima za sunčanje, separejima i stolovima za ručavanje na otvorenom prostoru i obložene su tikovinom. Na glavnoj palubi nalazi se veliki otvoreni salon, komplet prekriven gornjom palubom, a staklenim trodelnim vratima je odvojen od glavnog unutrašnjeg salona. Interesantno rešenje su komande spoljnih elektrouređaja na samom okruglom prohromskom rukohvatu ograde. Prekidači su namenjeni za podešavanje brodskog siza, za otvaranje i zatvaranje velikih krmenih vrata na samoj platformi u kojoj je smešten otvoreni kafe bar namenjen za korisnike jahte prilikom sunčanja i zabave na vodi. Detalji na podovima i zidovima definisani su veoma precizno i u skladu sa ostatkom interijera. Primenjeno je mnogo neobičnih i egzotičnih materijala. To je jedna velika mešavina nekih veoma inovativnih materijala i znate, na primjer, ovaj zid sam prvobitno želeo da uradim od plavog oniksa. Ali zbog ograničenja samog broda morao sam da napravim drugačiji plan i da pronađem drugo rešenje. Ovo je u stvari panel od polijesterske smole sa mnogo nijansi plave boje. Napravio ga je veoma poznati umetnik Alex Turko koji je, kao što znate, neuporedivo lakši od kamena. Ima još zanimljivih rešenja u ovoj prostoriji. Imate ovaj veoma lep tapacirani zid od pliša koji smo dizajnirali sa različitim trapezoidnim oblicima. Moderan dizajn je veoma teško napraviti, tako da izgleda toplo i ušuškano zbog same prirode uglova i svega ostalog. A to je uvek moj cilj, da zadržim veoma moderan izgled čistih linija, ali da istovremeno izgleda toplo i prilagođeno korisnicima. Pa mislim da smo to postigli u ovoj vlasničkoj kabini. Plovilo ima 4 apartmana za 8 gostiju i vlasnički apartman. Sada vas iz potpalubnog dela vodimo na glavnu palubu. Obratite pažnju na ove divne detalje, kako su urađeni.
Danas se većina brodova radi custom made, dakle po zahtevu kupca. Naš tim u višegodišnjim radovima je prilike da obiđe više hiljada luksuznih jahti, ali po prvi put na novom Vivacio 125 imamo prilike da vidimo da Jim zauzima centralno mesto na palubi. This was a very unique and very custom idea. Ovo je bila veoma jedinstvena ideja prilagođena potrebama i željama klijenta jer, da ponovim, oni su veoma zainteresovani za zdravlje i rekreaciju pa je tražio potpuno opremljenu najmoderniju teretanu. Noću imate ceo ovaj zakrivljeno stakleni zid koji svetli i osvetljava ceo prostor sa spoljne strane. Tako da je ovo zaista jedinstven i veoma koristan prostor za njih. Na desnoj strani na boku trupa nalaze se velika vrata odakle izlaze rip čamac, skuteri i ostale rekviziti za zabavu. Veoma praktično rešenje jer su sada krmena platforma i prostor oslobođeni za druge svrhe i razne vidove opremanja. Benetti je liderska kompanija jer uvek ugrađuje nova rešenja. Ovog puta su to sistemi proizvedeni u Rolls-Royce-u i novo dizajn rešenje Displacement Planning, podvodna forma trupa, koja je u bazenima Brodarskog instituta u Zagrebu prilikom ispitivanja hidrodinamike trupa dala poboljšane rezultate za smanjenje otpora i povećanje brzine sa manje pogonske sile. Novi oblik bulba na podvodnom delu pramca sada bolje seče talase. Jahta brže postiže veće brzine sa manje opterećenja na motorima, ali ono što je posebno značajno jeste da je pri plovidbi na ekonomičnoj brzini krstarenja povećan domet i opseg plovidbe jahte. Odličnim sistemom kontrole smanjuje se potrošnja goriva, emisija karbon dioksida i, što je najvažnije, smanjuje se buka i vibracije uz značajno poboljšanje udobnosti tokom dužeg boravka na vodi. Prateći našeg domaćina, nakon dobrih sat vremena šetnje i upoznavanja nove uzdanice Benettija, došao je trenutak da vidimo i kako izgleda pogled sa najviše tačke. Novi Benetti Vivacio 125 krasi veliki prostran fly bridge. Vlasnicima i njihovim gostima na raspolaganju je džakuzi, zatim bar, trpezarijski deo za odmor, sve ono što je potrebno kako bi se prepustili potpunom užitku u suncu i moru. Ovo je verovatno našim klijentima jedno od omiljenih mesta za zabavu, jer dok boravite ovde na vrhu imate neverovatan pogled od 360 stepeni. Ali ono što je još važnije jeste da je ovaj prostor isplaniran tako da bude potpuno opremljen za zabavu. Projektovao sam jednu centralnu liniju koja se pruža od zadnjeg dela broda pa sve do kraja pramca, a na bočnim stranama i levo i desno podne daske se pružaju paralelno sa uglom čamca i sve teže ka centru, i to na svakoj palubi broda. To je posebno očigledno ovde gore, pošto je ovo jedan otvoren prostor. Tim specijalista u razvoju je uspešno integrisao funkcije kompletne navigacione, telekomunikacione opreme, prenosa podataka i monitoring praćenja plovidbenih uslova, obezbeđujući time jednostavnu upotrebu opreme i uređaja za brže vreme reakcije u cilju postizanja boljeg obezbeđenja i veće sigurnosti u toku plovidbe sa jahtom. Godine i rezultati rada iza gospodina Alfreda pokazuju da uspešno odoleva različitim željama i potrebama klijenata. Gde pronalazite inspiraciju? Ovaj brod je nazvan Iron Man, što je veoma prikladno ime za ovog klijenta. Oni su veoma zainteresovani za zdravlje i wellness i zbog toga mi je bio potreban veoma muževan, čvrst stil za ovaj brod. Pošao sam od toga i uzimao materijale sa svojih mesta od prodavaca širom sveta. Kompleksan i vanvremenski dizajn s jedne strane, jednostavnost i pristupačnost gospodina Karama koji rukovodi svojom kompanijom u Miami Beachu s druge, motiviše i potvrđuje činjenicu da talenat, znanje i predan rad rezultiraju krajnjim uspehom, kao što je u ovom slučaju Benetti 125.
Za koji minut upoznajemo se sa preventivnim merama sigurnosti i bezbednosti na jedrilicama, a ljubitelji sportske plovidbe vidjet će prednosti, ali i mane multifunkcionalnog čamca finskog brodogradilišta Axopar. Na nedavno završenom Biograd Boat Show predstavljeno je plovilo Axopar 28. Poreklom iz Finske, u verziji sa kabinom, svojim modernim sportskim linijama već na prvi pogled razlikuje se od klasičnih motornih jahti. Axopar 28 kabin je 9-metarski multifunkcionalan čamac. Po svom izgledu i sposobnostima znatno se razlikuje od ostalih plovila te kategorije. Model 28 kabin, pored velikih otvorenih površina, sadrži i centralnu kabinu sa stajećom visinom i frontalnim izbačenim staklom. Na taj način je omogućena preglednost prilikom upravljanja tokom plovidbe i manevara u marini. Oko kabine je slobodan prostor za prolaz i time je postignuta operativnija komunikacija, te je olakšano kretanje putnika celom dužinom i širinom čamca. Uzimajući u obzir niske stranice bokova, može se reći da je plovilo više namenjeno za sportski ili porodični ribolov na mirnim vodama, ali s obzirom na podvodni oblik V trupa, koji je poprečno stepenaste forme sa V oblikom dna, može se zaključiti da je to gliser dizajniran za brze i dinamične plovidbe. Pomoću dizajnerskih rešenja na Axoparu 28 kabin sjedinjeno je više funkcija, tako da je ovo univerzalni čamac za priobalnu plovidbu. Danas je sve to moguće ostvariti, ali ne treba zaboraviti da čamci sa niskim bočnim stranicama i nesigurnim sedištima postaju opasni pri talasima zbog lakog ispadanja sa plovila. Zbog toga je u toku plovidbe najsigurnije biti u kabini Axopara sa zatvorenim kliznim vratima radi lične sigurnosti i bezbednosti, a naročito pri većim brzinama. Pre testa smo ustanovili da gliser od opreme ima sigurnosni ključ, aparat za gašenje požara, duboka sedišta sa naslonima u kabini, VHF uređaj za komunikaciju i kompas. Tokom testa gliser je pokazao dobre manevarske sposobnosti od kratkog ubrzanja do faze glisiranja, lagane i sigurne zaokrete pri manjim i većim brzinama, dobru kontrolu pravca uz blaga ljuljanja i manje hidrodinamične nestabilnosti zbog svoje male težine od 1620 kg i malo više podignutog težišta glisera zbog visine kabine i snažnog motora Mercury od 300 konjskih snaga. U kabini ispod sedišta postoji manji kuhinjski blok sa uređajem na gas za pripremu hrane, čaja ili kafe, a tu su jedan manji frižider i sudopera. Više je to prilagođeno za kraći boravak na vodi jer postoji i zadnja sofa koja se rasklapa u dvostruki ležaj. Vlasnik nam je demonstrirao i mogućnost okretanja sedišta pilota i kopilota za 180 stepeni. Time se dobija koristan prostor oko manjeg stola za druženje u zatvorenom i zaštićenom prostoru. Krmeni deo je otvorenog tipa, a naša primetba se odnosi na mnogo nisku pregradu, odnosno krmeno ogledalo, jer je podložno zapljuskivanju vodom, ali ribolovcima to odgovara radi lakšeg ribolova i ulova malo veće ribe. Isto tako imamo zamerku za pasarele, odnosno mostiće, prilikom prelaza sa gatova na krmenu platformu čamca u lukama ili marinama. Mnogo su uske, labave, bez ograde i nepričvršćene. Nesigurne osobe mogu lako završiti u vodi iza čamca. Pramčani deo je otvorenog tipa sa klupom za sedenje i sunčanje, obložen mekanim jastucima i ima veoma udobne naslone. Tu se nalazi i manji sto sa dve nogare od narađajućeg čelika koje imaju svoje ležište na podu palube. Jedna od tih nogara ima dobro rešenje, ali druga nije najbolje funkcionalno rešena jer se oslanja na poklopac potpalubnog skladišta. Istočić mora ceo da se demontira da bi se taj poklopac otvorio. Rukohvati su kvalitetni, kao i ograda, uglavnom su postavljeni na svim potrebnim mestima celom dužinom plovila sa obe strane. Na samom pramcu ograda je odvojena i olakšan je prolaz prilikom iskrcavanja i ukrcavanja putnika.
S obzirom da plovilo ima opciono i sistem za grejanje webasto u kabini za plovidbu prohladnim danima, naš predlog je da se platneni zameni pokretnim čvrstim krovom ili panorama staklenim, zbog ugodnijeg i sigurnijeg ambijenta i time bi gliser dobio još jednu korisnu dimenziju. U današnjoj emisiji govorimo o poštovanju i primjeni bezbednosnih i sigurnosnih mera na vodi. Jedrilica i vetar su jedan zajednički neraskidivi spoj i veoma moćni učesnici u nautici. Jednostavno rečeno, to je jedna celina. Vetar je njen primarni pogon na otvorenom moru i veći deo opreme, jarboli, kanapi, sajle, vinčevi i sama konstrukcija i dizajn jedrilice su prilagođeni za rad i prihvat vetra. Ali ako gledamo sa aspekta vremenskih i plovidbenih uslova, poznato je da vetar utiče na površinu vode i da stvara talase, te time dobijamo jedan logičan trougao jedinstvene veze vetar-voda-talas, gde je jedrilica unutar tog trougla i to nam govori u kojim uslovima se nalazi. Moramo da istaknemo da kod jedrenja nisu u pitanju brzine preko 20 čvorova kao kod glisera i brzih jahti, već delovanje velikih sila, težine vetra, inercije, dinamike sa kojima se susrećemo prilikom plovidbe. Kada govorimo o iskustvu skipera i posade, mislimo na njihovu preduzimljivost u sprovođenju preventivnih mera sigurnosti i zaštite. Nažalost, tragedije su se dešavale i sa početnicima, ali i sa iskusnim skiparima i članovima posade. Jedrenje i boravak na jedrilici zahteva ozbiljno sprovođenje mera sigurnosti i bezbednosti radi zaštite ljudi i to od sledećih opasnosti. Uzroci nepredvidivih padova u vodu su najčešće nagli udari vetra, kretanje po palobi u kritičnim situacijama pri talasima, prilikom podizanja i spuštanja jedara. Mere bezbednosti koje se preduzimaju su nošenje i upotreba jedriličarskih pojaseva i sigurnosnih prsluka sa refleks trakama. Zbog mogućeg pada u vodu, dobro je imati topla odela specijalna za jedrenje i odgovarajuće nosivosti radi bezbednog plutanja. Udarci od buma, padovi, saplitanje, upletanje u kanape su nepredvidive i opasne situacije kod kojih može doći do povreda na palubi. Bum je ovde najveća opasnost i najteže povrede se mogu desiti od njega jer je sposoban u manevru letanja i kruženja da udari osobu i od siline udarca da je odbaci u more. Požari na jedrilicama su mogući i o njima smo pričali u ranijim emisijama. Obavezno je sprovođenje mera zaštite o sprečavanju i gašenju požara. Brodolomi, sudari i potonuće su daleko najveće katastrofe i opasnosti po život. Ne treba podceniti ni preventivnu pripremu za osnovnom ambulantom lekova za pružanje prve pomoći. Da bi se izbjegli mogući kvarovi na otvorenom moru, potrebno je pre isplovljavanja proveriti precizno definisanu ček-listu. Jedrenje i jedrilica su jedna od najlepših nautičkih doživljaja, ali uvek i samo uvek uz primjenu mera sigurnosti i bezbednosti pre i u toku plovidbe. Brodogradilište Monte Carlo za svega nekoliko godina dobro se pozicioniralo u nautičkom svetu. Boravili smo na modelu 65 koji je u potpunosti opravdao naše očekivanja. Iako svojom veličinom ne spada u kategoriju mega jahti, ovaj model od nepunih 20 metara svojim glamuroznim uređenjem stvara osjećaj kao da ste se ukrcali na jednu od njih. U stvarnosti će vas vratiti tek pogled na oznaku 65, i to na boku broda, koju ćete smatrati greškom s obzirom na svu udobnost kojom ste okruženi.
Francuska kompanija grupe Beneteau angažovala je poznatu italijansku dizajnersku kuću da kreira specijalno stilizovane linije ove jahte kako bi u svakom detalju bila prihvatljiva izuzetno sofisticiranom i zahtevnom tržištu. Interijeri svih modela Monte Carlo dizajnirani su tako da vlasnicima stvaraju osjećaj kao da se nalaze u svojim luksuznim domovima. U izradi interijera korišćena su čak 22 materijala, među kojima su orah, sivi hrast, raznovrsna koža, Armani kaza i rubeli tekstili i drugi materijali vrhunskog kvaliteta. U kokpitnom delu salona nalazi se kuhinja i to uz salonska vrata, zbog čega je posluženje trpezarijskog dela u kokpitu veoma jednostavno. Ovo je izuzetno funkcionalan sklop prostora. Sem kokpitnih stepenica za odlazak, na Flybridge nema, što je omogućilo ovako koncipiranje salonskog dela u kojem je svaki delić prostora dobro iskorišćen. Osim što omogućuje bezbednu i sigurnu plovidbu, vlasnicima pruža i potpunu privatnost. U potpolublju zatičemo 3 kabine i 3 zasebna kupatila. Master kabina zauzima celu širinu trupa jahte. Pored velikog francuskog ležaja, tu se nalaze i kozmetički stočić sa ogledalom, sofa, garderober i kupatilo, koje pored 2 umivaonika ima i tuš kabinu obloženu keramičkim pločicama. VIP se nalazi u pramcu i u potpunosti odgovara svom nazivu, shodno svojoj strukturi i opremljenosti. Bočna kabina ima 2 ležaja i u svom sklopu kupatilo. Vlasnici ovakvih jahti žele da na vodi osjećaju duh sopstvenog doma, te je jedan od osnovnih zadataka dizajnera interijera da im to i ostvare. Sklop lepih materijala, prijatne boje, odaje utisak izuzetnog luksuza, izjednačavajući značaj estetike, praktičnosti i kvaliteta. Tokom lepog vremena svakako je najudobnije mesto boravka sam Flybridge, koji je pokriven tvrdim krovom sa elektropokretnim centralnim delom koji se otvara. Mnogo mesta za sedenje, te nadpalubna kuhinja pružit će svim gostima odlično mesto za druženje i relaksaciju, bilo da je jahta u plovidbi ili na sidrištu. Primetili smo da je Flybridge malo kraći i ne pokriva u potpunosti donji kokpit. Monte Carlo 65 sa svojih 20 metara pruža mogućnost da njihovi vlasnici i gosti imaju osjećaj boravka na mega jahti, a zahvaljujući dimenzijama samog broda mogu znatno da uštede tokom boravka u marinama kao i u samoj eksploataciji broda. Budite u toku sa dešavanjima u svetu nautike i ne propustite novo druženje sa nama za 7 dana. Zajedno ćemo proveriti ko je najbolji na nautičkom tržištu i nećemo dozvoliti da veliki trud i inovativna plovila prođu nezapaženo. Vidimo se!